La naturaleza de Dios. Un fundamento de su juicio. Antes de hablar del juicio, es necesario recordar quién es Dios, porque el juicio no puede entenderse separado de su naturaleza. Dios es omnisciente, todo lo sabe, nada le es oculto, ni las obras visibles, ni las intenciones del corazón. Todo lo sabe, nada le es oculto, ni las obras visibles, ni las intenciones del corazón. Y no hay cosa creada que no sea manifiesta en su presencia. Antes bien, todas las cosas están desnudas y abiertas a los ojos de aquel a quien tenemos que dar cuenta. Hebreos 4, versículo 13. Dios es omnipresente. Está en todo lugar. No hay rincón de la historia ni generación alguna que haya vivido fuera de su mirada. ¿A dónde me iré de tu espíritu? ¿Y a dónde huiré de tu presencia? Salmo 139, versículo 7. Dios es omnipotente. Todo lo puede. No está limitado por el tiempo, la cultura, ni los sistemas humanos. Dios es eterno. No tiene principio ni fin. Y por eso su justicia tampoco los tiene. Yo soy el Alfa y la Omega, el principio y el fin. Apocalipsis 22, versículo 13.